Enfin, le roi venait d'avoir un fils. Partout dans ces États, on se livrait en proie au transport éclatant d'une bruyante joie. Les rois heureux ont tant d'amis. Sire Lion, monarque sage, songez à confier son enfant bien-aimé aux soins d'un gouverneur vertueux, estimé, sous qui le lionceau fit son apprentissage. Vous jugez qu'un choix pareil est d'assez grande importance pour que longtemps on y pense. Le monarque, indécis, assemble son conseil. En peu de mots, il expose le point dont il s'agit et supplie instamment chacun des conseillers de nommer franchement celui qu'en conscience il croit propre à la chose. Le tigre se leva. « Sire, dit-il, les rois n'ont de grandeur que par la guerre. Il faut que votre fils soit l'effroi de la terre. Faites donc tomber votre choix sur le guerrier le plus terrible, le plus craint après vous des hôtes de ces bois. Votre fils saura tout, s'il sait être invincible. » L'ours fut de cet avis. Il ajouta pourtant qu'il fallait un guerrier prudent, un animal de poids, de qui l'expérience du jeune lionceau sut régler la vaillance et mettre à profit ses exploits. Après l'ours, le renard s'explique et soutient que la politique est le premier talent des rois, qu'il faut donc un mentor d'une finesse extrême pour instruire le prince et pour le bien former. Ainsi chacun, sans se nommer, clairement s'indiqua soi-même. De semblables conseils sont communs à la cour. Enfin le chien parle à son tour. « Sire, dit-il, je sais qu'il faut faire la guerre, mais je crois qu'un beau roi ne la fait qu'à regret. L'art de tromper ne me plaît guère. Je connais un plus beau secret. Pour rendre heureux l'État, pour en être le père, pour tenir ses sujets, sans trop les alarmer, dans une dépendance entière, ce secret, c'est de les aimer. Voilà, pour bien régner, la science suprême, et, si vous désirez la voir dans votre fils, sire, montrez-la lui vous-même. » Tout le conseil resta muet à cet avis. Le lion court au chien. « Ami, je te confie le bonheur de l'État et celui de ma vie. Prends mon fils, sois son maître et, loin de tout flatteur, s'il se peut, va former son cœur. » Il dit, et le chien part avec le jeune prince. D'abord à son pupille, il persuade bien qu'il n'est point lionceau, qu'il n'est qu'un pauvre chien, son parent éloigné. De province en province, il le fait voyager, montrant à ses regards les abus du pouvoir, des peuples, de la misère. Les lièvres, les lapins mangés par les renards, les moutons par les loups, les cerfs par la panthère. Partout le faible terrassé, le bœuf travaillant sans salaire, et le singe récompensé. Le jeune lionceau frémissait de colère. « Mon père, disait-il, de pareils attentats sont-ils connus du roi ? Comment pourrait-il l'être ?» disait le chien. « Les grands approchent seuls du maître, et les mangés ne parlent pas. » Ainsi, sans raisonner de vertu, de prudence, notre jeune lion devenait tous les jours vertueux et prudent, car c'est l'expérience qui corrige et non les discours. À cette bonne école, il acquit, avec l'âge, sagesse, esprit, force et raison. Que lui fallait-il davantage? Il ignorait pourtant encore qu'il fût un lion. Lorsqu'un jour, il parlait de sa reconnaissance à son maître, à son bienfaiteur, un tigre furieux d'une énorme grandeur, paraissant tout à coup contre le chien s'avance. Le lionceau, plus prompt, s'élance. Il hérisse ses crins, il rugit de fureur, bat ses flancs de sa queue, et ses griffes sanglantes ont bientôt dispersé les entrailles fumantes de son redoutable ennemi. À peine il est vainqueur qu'il court à son ami. « Oh, quel bonheur pour moi d'avoir sauvé ta vie! Mais quel est mon étonnement! Sais-tu que l'amitié, dans cet heureux moment, m'a donné d'un lion la force et la furie? Vous l'êtes, mon cher fils, oui, vous êtes mon roi, dit le chien tout baigné de larmes. Le voilà donc devenu, ce moment plein de charme, où, vous rendant enfin tout ce que je vous dois, je peux vous dévoiler un important mystère. Retournons à la cour, mes travaux sont finis. Cher prince, malgré moi, cependant, je gémis, je pleure, pardonnez-moi. Tout l'État trouve un père, et moi, je vais perdre mon fils.